PA system, set up galaw ai lam mali hpe hkaja sa wa ga. Nambat langai hku na, Presbyter ndai PA system set up galaw ai gaw, anhte masha shagu mai lang ai. Ga shadawn ndai laika 10 kaw e, dai hka mung, anhte mai lang ai. Tinang, mungga htaw na nga timung, mai lang ai. System re. Ngu mi gaw, shi gaw law malaw lang ai gaw, loudspeaker, speaker langai hte mic langai lahkawng lang ra na, dai speaker gaw law malawng gaw ndai battery lawm chyaru ai, battery recharging mai galaw ai speaker hpang hpe lang na, anhte mai lang ai. Dai gaw anhte ndai system langai re. Dai hpe anhte set up galaw gaw, loi, anhte ndai speaker kata gaw mu shi gaw mixer lawm chyaru re, ngu ja ndai frequency ngu ai EQ ni ma lawm chyaru re, ngu ja adjust galaw na volume, gain yaw lawm chyaru re majaw, anhte ndai hpe aloi sha mai lang ai. Dai gaw anhte ndai presentation galaw ai hkan, anhte ndai tinang hkai tinang dinghkrai ndai mahkawn hkawn e tai mung mai lang ai. Dai gaw anhte ndai set up langai re. Set up lahkawng hku na gaw ndai mahkawn hkawn ai ni, mahkawn ka ai ni, shing musician ni lang ai shaloi, mai lang ai set up re, singer songwriter, shing musician nga na nga ai. Dai gaw hpa ni rai nga gaw, law malaw, dai gaw anhte mixer ra wa sai. Mixer mung ndai channel law law n ra ai, tinang lang ai daram sha mai lang ai baw channel nga taw ja mai sai. Dai gaw ndai mixer gara hpang de mai lang ai, two channel mixer, four channel mixer, six channel mixer nga baw ni, channel masat e, kru, mali, lahkawng, daram ni mixer mai lang sai. Ja speaker gaw lahkawng yawm dik ra ai, kalang lang anhte ndai monitors, tinang bai na na matu, ga shaga ni bai na na matu, shing mahkawn hkawn ni bai na na matu ra wa jang, anhte monitors, speaker langai, shing lahkawng mai lang ai. Dai gaw anhte ndai system lahkawng re. Ngu ja mic gaw lahkawng mai lang ai. Ngu ja kalang lang ndai madum ni, shing kalang lang ndai anhte keyboards, ndai electric keyboard ni mai lang ai. Dai ngu jang kaga gaw anhte kalang lang dingse ni mung mai lang ai. Ndai hpang ni hpe lang na she anhte set up galaw ai lam gaw, anhte ndai hpang lahkawng na set up rai sai. Hpang masum na ndai set up gaw anhte music group ni, shing rai anhte praise galaw ai yang gaw, tinang buga gaw praise and worship galaw ai yang gaw, praise and worship group ni mai lang ai set up re. Shing rai jang tinang buga gaw ramma ni music band galaw ni nga yang gaw, dai ramma ni music band gaw mai lang ai hpang re. Dai gaw anhte band, shing rai music group nga na, shi na set up re. Dai gaw anhte mixer hpa ra sai i nga yang gaw, ndai mixer gaw kalang ta effect lawm chyaru ai yawm di, ndai music dum na matu, instrument law law dum na matu ra dik ai ndai channel hpe anhte gaw dai baw mixer i, dai baw mixer ni hpe anhte lata ra ai. Ngu jang, ndai monitor na na matu, aux lawm ai baw mixer ni hpe anhte lata ra ai. Nang gaw, loudspeaker gaw, speaker lahkawng, shing rai kalang lang anhte low subwoofer speaker ra wa yang mung, anhte lang ra ai. Ngu jang kalang lang monitor mung ra wa ai. Mic re yang gaw, anhte mahkawn hkawn ai ni na matu, mic law law ra ai. Ngu jang, ndai guitar backing amp ni ra ai, bass backing amp ni ra ai. Ya kalang lang anhte keyboard backing amp ni mung ra ai. Kalang lang anhte gaw drum hte band hte rai sai rai majaw, anhte drum ni hpe rim ai mic ni mung ra ai. Ngu jang mahkawn hkawn ai ni, mare gade rai nga gade, dai ni na matu, anhte mic ni law law ra. Ndai hku set up galaw rai nga, ndai music group na matu set up galaw ra. Dai ma set up galaw ai lam rai sai. Majaw kaga ni rai nga, anhte guitars ni, drums ni, ngu jang ndai electric keyboard ni, shing n gala anhte hpyen nu mung mai lang ai, hpyen nu gaw mic rim na nga gaw hpyen nu mic ni mung ra sai. Yang gaw, tinang gaw keyboard gaw langai lang nga langai, dai ni na matu anhte gaw yawng set up galaw ya ra sai. Dai hte maren, speaker gaw mung mi tsun ai hte maren, anhte gala lang lung ni ra wa sai nga, lung ni bang ra ai. Gala lang, anhte low subwoofer ni n ra ten hta nga yang gaw, main speaker lahkawng hte anhte mai galaw ai. Buga nkau mi gaw ndai instrument ni law ai, ndai speaker ni mung law ai nga yang gaw, woofer ni bang na mai lang ai. Mixer chyawm gaw, anhte nkau mi gaw digital lang ai, nkau mi gaw ndai analog mixer nga ai baw ni, gala da effect lawm chyaru ai ndai mixer ni hpe mai lang ai. Ndai gaw anhte music group hte ndai band ni, praise and worship group ni lang na matu ndai set up re. Hpa mali hku na gaw anhte concert nga ai. Grau na ndai anhte worship ting hpe anhte ndai ta mada hku na galaw sa wa na, shing n anhte poi kaba galaw ai aten hta lang ai baw set up re. Ndai hpe gaw anhte live sound mung nga ma ai. Dai majaw concert na matu set up galaw ai hpe tsun mayu ai rai sai. Dai majaw ndai kata hta gaw anhte gaw ahkyet ai gaw, anhte gaw ndai kaw gaw, ga shadawn tsun nga nga professional maga hku mung rai masai, grau na ndai manu ja dik ai mixer ni lang ai maga de rai masai. Mixer mung lai lawk dik ai mixer ni hpe lang wa ra sai. Yawm dik gaw anhte digital mixer, digital stage box ni, ndai baw ni mung lang ra sai. Dai majaw anhte ndai set up galaw ai ten hta gaw, mixer hpe grau na lata ra ai. Tinang mixer kaw mai galaw ai bungli ni hpe anhte dinglik na, anhte na set up mai galaw mat ai. Speaker hte seng na gaw ndai line array ni, ndai array ngu ai system i, sound system ndai speaker ni hpe noi ai baw, ndai baw array ni hpe lang ra sai. Ngu jang subwoofer nga baw speaker kaba, dai baw ni mung lang ra sai. Ngu jang monitors ni ma ra ai daram bang ra sai. Yawm dik gaw masat kru daram gaw anhte monitor ra sai. Dai hta ja na grau lawt mayu jang, 12, 14, 16 du hkra mung mai lang ai. Nang gaw ndai hte gaw mic hte seng nna, mic mung law law ra wa sai. Vocal ni na matu mung mic law law ra sai. Nang gaw guitar ni, guitar amp ni hpe rim na matu mic ni mung ra wa sai. Drum yawng hpe rim na matu mic ni mung ra wa sai. Kaga hku na gaw, harmony hkawn ai ni na matu, vocal backup hkawn ai ni na matu mung, anhte mic ni ra wa sai. Dai hta n-ga, sumri mung law law ra wa sai. Ngu jang, anhte gaw ndai shi na ndai poi kaba rai majaw, shi na ndai stage ni mung loi kaba ai i, loi kaba sai rai majaw, sumri ma law law ra zawn, anhte DI box ngu ai ndai ni mung lang nga sai. Dai DI box ngu gaw, sumri hpe matut nna n-gun shaja ya, sumri sakane sa ai i, ndai sumri instrument langai kaw nna ndai mixer du hkra shang wa na shaloi, anhte gaw ndai sumri grai galu mat sai i nga yang gaw, n-gu kyen mat ai, yaw mat ai. Mi tinang na shaga da ai daram, nsen ni n sa ai. Dai shaloi gaw hpa baw ni law wa i nga yang gaw, ndai noise nsen gaw law wa, noise nsen ni grai lung wa, grai na lung wa. Dai ten hta tinang gaw ndai DI ni, ndai booster nga baw ni lang ra. DI ni gaw guitar ni, ga shadawn, ndai bass guitar ni kaga, ndai keyboard ni gaw ma mai lang ai. Kaga chyawm gaw anhte ndai booster ni chyawm gaw ya tinang tum na, acoustic tum na, ga shadawn mic mahkawn hkawn na nga ai, mahkawn hkawn na ni na matu, ndai baw, DI hte bung ai baw, booster ni lang ra. Kaga ni gaw, ndai gala lang tinang daw raw ni tum na, kaga piano, acoustic tum na nga mung, dai ni na hpe mung, anhte ndai booster ni hpang ni bang ra. Dai hku re ai she, anhte gaw ndai sumri ni hpe shi gaw ging bai shajat ya rai majaw, anhte ham nsen ni yawm mat ai. Shi ni gaw anhte ham ni lung wa chye, monitor ma speaker ma grai law hkra la da ai majaw, anhte ham ni ma grai law wa na re. Dai majaw dai ham ni ma shayawm kau hte bung ai. I, dai majaw ndai concert kaba kaw re yang gaw anhte speaker ma grai law hkrang, grai law hkrang na lang sai i. Dai majaw anhte hpaji ma grai grai na ra sai. Ndai kaw re yang gaw, anhte arui hte seng nna, anhte hkaja ra na re. Ndai woofer, i, subwoofer nga baw, ndai speaker hpan gaw ga hku galaw ai, ngu ni ma anhte hkaja ra na re. Ngu jang ndai kaw gaw, anhte ndai monitor system nga ni ma anhte gaw hkaja sa wa ra na re. Hpa na ngu gaw, ndai kaw gaw, ndai system kaw gaw, anhte ndai masum hku na anhte yawm dik ndai sound engineering galaw ai hta masum hku na anhte ndai hpe jum ra ai. Anhte stage ntsa kaw jum ai ni hpe gaw, anhte ndai monitor system ni hpe jum ai ni ngu na tsun. Ndai power amp ni kaga system i, anhte lang da ai, ndai power amp mung grai law hkra na lang ai re majaw, dai ni hpe jum ai hpe mung anhte gaw system ndai controller ni ngu na tsun na. Ngu jang, nanhte ndai sing yawng ting na i, ga shadawn ndai stage yawng na shawng gaw i, yawng kaw na jum ai i, mixer hpe taw ndai stage shawng kaw tawng na jum ai mung ra wa sai. Dai hpe gaw anhte FOH ngu na tsun ai. Rai ngu na hpa masum nga ai. Monitor mix ngu jang, ndai system ngu jang, FOH ngu na hpa masum nga ai. Rai gaw, ndai kaw jat jum ai ni ma, ndai hpa masum kaw jum ra ai. Shawng nnan na masha gaw, ndai FOH gaw mix galaw ai wa rai sai. Rai gaw, ndai monitor mix galaw ai ma langai, ndai system hpe jum ai ma langai, ndai kaw rai gaw, anhte gaw ndai technician marai masum ra ai hpe mu mada ai. Dai majaw anhte ndai sound engineering i, ndai hpaji hpe mung grau na, gung kya hkra shakut ra ai maga de mung re sai ndai gaw. Dai majaw anhte poi kaba kaw lang na, tinang myit da re yang gaw, ndai setup hpe grau na, hkaja sa wa yang gaw grau kaja na re ngu na, ndai hku mu mada ai, ndai hku ma n-gun jaw mayu ai, grau na ndai hku hkaja sa wa ga ngu na mung, yawng hpe ndai hku n-gun jaw mayu ai. Rai gaw, dai ni anhte ndai sound system hte seng nna, anhte hpa mali hpe anhte chye la sai ngu yu ga. Rai gaw, dinghkrai ndai system hpe lang na nga gaw, president ngu ai hpe anhte lang ai. Tinang mahkaw ka ni hte rau dai hku chyawm hkawn na, ya na ramat ni tsun ai zawn, ndai aprat ni hpa ni, dai baw ni kaw lang na baw system nga gaw, anhte dai shi na system gaw, anhte dai kaw lang ai baw hpang langai re. Rai gaw, ga rai gaw, anhte music group ye, music group ni lang ai baw hpang. Rai gaw, hpang langai gaw, anhte ndai concert i, ndai grau poi kaba hkan lang ai baw, ndai system ngu na anhte hpa mali nga ai. Ndai kaw rai gaw, tinang ya, tinang buga kaw lang ai gaw, gara kaw shawng lang sai kun ngu hpe tinang hku tinang, i, dai hku dingli na she, tinang mai lang ai. Nkau mi buga kaw rai yang gaw, naba lahkawng na, musician ni lang ai baw, speaker ni shadung da na, mixer kaji ni hte lang ai ni mung nga na re. Nkau mi ra gaw, tinang hkrai dik hkrai dai hku lang ai ni mung nga na re. Law malaw buga jaw gaw, ndai music group hte lang ai, ndai system hpe law malaw lang wa sai hpe, anhte mu mada na re. Ndai poi kaba ni gaw chyawm gaw, anhte ndai grau na poi law law galaw ni gaw she dai lang ai re i. Rai gaw, grau shadawn anhte poi lamang kaba ai ni hpe chyum na nga ai chyawm gaw, ndai crusade system hpe grau na, anhte gaw hkaja sa wa yang kaja sai. Dai majaw, anhte ndai PA system, shari hkaja lamang, ndai hta anhte gaw ndai PA hte seng na, daw masum hku na tsun mat ai lam rai sai. Nambat langai gaw, anhte ndai PA system gaw hpa rai ngu hpe anhte chye na, ngu na sai ngu mu kam ai. Nambat lahkawng gaw, anhte ndai mixer bukli gara hku galaw ngu hpe anhte sharin hkaja lam rai sai. Nambat masum hku na gaw, anhte PA system ndai setup galaw gaw hpang de hte mai galaw ai, gara gara ni gaw hpa baw setup galaw ai, gara baw PA ni gaw hpa baw setup re ngu hpe mung san na ginle ya ai lam rai sai. PA sound system shari lamang hta, anhte ni yawng shari hkam la ngu sai hte maren, tatut galaw shari lam hpe gaw, hpang na daw hta shari hkaja sa wa ga, yawng hpe grai chyeju ba sai.